Assalamu alaikum, aijja Marcor 20 tarík, 2025, RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onora hóbor hoilé tuli diyé de nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook pejore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Busidongottú aró diyán Rohingyar farare tuli dibálla Mog bagi ókkole toiyari lodde hían zana giyé. Busidongor uttor saide asé de Rohingyar fara, Fethali fara hoódde, Zati fara hoóde, e diyán farare tuli dibálla buli Mog bagi ókkole hórkot gorédde hían sóhi de hían hé farat tákoiya Rohingya ókkole hoiyóre aiccé. Fethali fara hoódde, Zati fara hoóde duniyat mili tuli dibálla buli Mog bagiye húkum goríleyo ehón Romzan mac de hétolla manúic ókkolottu loitte sóitte muckil óiye. Hétolla buli Mog bagir hañsé tará aros goríyore Idor ek sáfta foijjonto niyoli zaibálla cómoi loiye. Ar manúic ókkol farattú no niyoler hén hoilé Mog bagi ókkole bol estemal gorí niyolaibo de hían Fethali fara hoódde Zati farar dhaidhór manúic ókkole hoiyé de. Fethali fara hoódde Zati fara hoóde e fara diyánor mazé mosóit sairgán hoódde modrasa moktob sóuwan asé. Fara zodi se tuli der hoilé e mosóit hoódde modrasa moktob ínoreyó báñgi félaibo buli zana giyé. Fethali hoódde Zati farar manúic hín Sindi Frang hoódde Gudam farar híkka zai tákibálla buliyóre tará toiyari lodde hían hóbor neli aiccé. Mog bagi ókkole Busidong cóoror elakat asé de fara ókkolore tará tuli der, endilla Lamba Bil, Sodor Fara, Hadimma Fara, Dabburu Cong, Mongla Fara, Jobbor Fara, Moricca Bil, Woli Fara, Cerikkuna, Rong Fara, Naccingtong, Badana, Kumir Hali, Micong Gongse, Kongdeng, Long Cong, Uliya Fara, Bazar Fara, Atthong Esse Farattú, Tiyazinga Fara, Sindong Fara, Hoiyasiri, Rohingya Dong Mazor Fara, Rohingya Dong Doin Fara, Unnissa Fara, Kuengdeng, Sarakuni hoóde fara ínoré Mog bagi ókkole tuli di félaiyé. Endilla Busidong cóoror elakat asé de fara ókkolore lattár mazé tuli dibo de yíanor uore elakar manúic ókkole becá-becí sinta bába gorér. Busidong cóorottú Rohingya asé de híinore dinottú dine lorasora goríbálla pabondi lagai raikké. Ar fara ókkolore tuli dedde híantu maincóttu hamai kulai háibar ekkán rasta accíl de híano bon ói giyé goi. Baáirottú honókkán modot nai de ottór mazé e Mog bagi ókkole e dóronor zulum gorédde. Arsar zimmadar só 10 zon manúic dóijje de híin Moimencíng ódde Narayangonzottú dóijje. Ze zagar mazé Arsar zimmadar Ataullaré dóijje, zaga híanor mazé Bangladecór midiya ókkole zai tahakik goijjé ar Ataulla híte yar 4 mac age lóti bilding híanore keriya gorí táikke buli bildingor mazé soidari gorédde ezzone boyan diyé. Ataullaye foilla cúrur mazé tin tolat accíl, híyar fore ancto tolar mazé noya gorí zaga loiyé de hoiyé, gór óiye de 20,000 tiya bara. Bildingot asé de sokidar ókkole boyan diyé de mutabek 15 din fore tinnó tinnó maiyafua aitó, híyar fore zaito goi. Ar Ataulla hoóde íba kamarar mazé tákito. Ar biyarimma cókol loiyóre acá zawa goittó. Añçi nofare fán, endilla lengai lengai añçaito. Endilla sonna duri tákito. Ar mas bebsáyi hísab foriso diyóre tákito buli hoiyé. Híyar fore Moloi Mustak hoóde híbayó modorasar imamoti goré buli hoiyóre boyan diyé. 4 mac foijjonto bilding híanor mazé accíl de héçe Ataullaye honódin namás foitto noza buli hé bildingor mazé namás foré de imam sábe boyan diyé. Ehón Arsar manúic ókkole hoódde hoilla buli hoilé Ataullaré sórkare mataiyóre nizaiyóre beimani gorí dóijje buli hoiyóre maincóre hodún misá hotá sóradde asé. Asól hotá óilde Arsar zimmadar Ataulla hoóde híba yar 4 mac age lóti e bilding híanor mazé keriya loi tákito de uggúa manúic. Héndilla óile ítare sórkare matai nizaibar honó ekkán halot nai. Híte nize bade híanor mazé zaiyóre táikke de. Dóra háiye de héçe bútore tinnó maiyafua asé. Héçe bútore 17 bosór umor óiye de Senuwar hoóde maiyafua híba Ataullalla buliyóre kempóttu de feçáiye de maiyafua. Yar baade Asmaul Husna hoóde 23 bosór umor óiye de maiyafua híba óilde Moloi Mustake biya goijjé de maiyafua. Cahina hoóde maiyafua híbayó óde tarár rakuwali goríballa niyé de maiyafua. Endilla maiyafuain cúde ebbar niyé de noó. Hítara 15 dinor mazé essát essát maiyafuain bodola bodoli gorí táke de hían hóbor faa giyé. Ar hítarare dóijje de héçe 2.5 mon cúna, 90 kuthi thiañ dóri faijjé. E hóborgán Bangla hóboror mazé aiccé. Híyar fore oinno hóboror mazé aiyér de hín, thiañ de cúna hínoré homai félaiyé, emónoré homai félaiyé. Asól hóbor óilde Ataullattú 95 kezi cúna, yáni 2.5 mon háñsa-háñsi cúna, ar de 90 kuthi thiañ dóri faijjé de híyan sóhi hóbor. Híyar baade Ataullaye biya goijjé de aró duwá maiyafua Indiyar hé saide Kolkatar mazé fathái diyé. Héçe billí ókkol loiyóre raikké de híyano hóbor faa giyé. Ehón ARSAr sapóthar ókkole háf felet ói zargói, kessú maincé hañder, kessú maincé háñcer, kessú manúic perecani gorí fori táikke de híyano dahá giyé. Asólotor mazé Rohingya zatire híte bewafá goríyore, dec sára bái Rohingya zatire bewafá goríyore, thiañ foicá loiyóre etodin foijjonto daga diyat accíl. Kintu zetará Rohingya zati ókkol taré modot goijjé, taré sapót goijjé, ehón aiyóre perecanit foijjé. Manúic hínor honó kosúri nái. Manúic híne ahól diyóre, ahál diyóre nizor deccán faibálla bóli hítar hátor mazé thiañ gín diyé de bóli Rohingyar murubbi ókkole hoiyóre aiyér. RRB Sóiyod fúner cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.